Üçüncü sırada ise kronik öksürüklerden bahsetmek istiyorum. Bu da sıklıkla rastladığımız bir durum. Bunda da hekimin özellikle kulak burun boğaz dikkatli olması lazım. Yani mutlaka sorgulaması gereken yerleri göz önüne getirmesi lazım. Eğer bir yüz hastalıkları uzmanından geliyorsa bizim için daha rahattır. Çünkü arkadaşımızın ne dediğini hastaya sorarız. Sizin akciğerlerinizde bir şey yok. Bir kulak burun boğazcı görsün diye gelen hastaya yaklaşımımız belirgindir prosedür. Bunlarda hemen aklımıza gelen ki sıklıkla da sonuçta onlar göz önüne dökülür. Durum boğaz reflüsü halk arasında yine boğaz bizim laringofaringeal reflü dediğimiz halk arasında boğaz reflüsü deniyor. Boğaz reflüsü veya alerjiyi mutlaka yine sorgulamamız gerekiyor. Bunun için de bu tür hastalarda mutlaka bir endoskopik yaklaşımla hastanın gırtlağını yani ses teli bölgesini mutlaka görmemiz, yemek borusunun giriş bölgesini mutlaka görmemiz, burun içerisini, sinüs noktalarını mutlaka görmemiz gerekiyor. Bu olgularda umumiyetle şöyle bir dirençle karşılaşıyoruz. Hasta diyor ki yani reflü tanısı koyduğumuzda hasta hemen diyor ki ama doktor bey ya ben taşıyamıyorsam öğütürüm. Benim hiçbir şikayetim yok ki şimdi nereden çıktı? Şunu bilmesi lazım hastanın yani bu laringofaringeal reflü dediğimiz yani boğazın olduğu boğaz bölgesinde rastladığımız reflü mide hastası olmayı gerektirmiyor. Tabii ki onda da oluyor ama o olmaksızın da olabiliyor. Midemizde var olan ve çok güçlü bir asit olan hidroklorik asitin buharının bir şekilde boğaz bölgesine ve burun içerisine üflenmesi halk arasındaki ifadesiyle basit geğirme haftada 2 defa bile olsa bu sonucu doğurabilecektir. Bunu hastaya izah etmek ve endoskopi yaparak görseli de hastaya göstererek bakın şurada şu şişlik oluşmuş, ses tellerinizde bak şöyle olmuş deyip izah etmek gerekiyor. Bunlar da tıpkı alerji vakalarında olduğu gibi hep şüpheyle yaklaşıyorlar ama gerçekten bu tanıyı koyup da verdiğimiz medikal tedavilerden sonra yani 15 gün sonra kontrola çağırıyoruz ve o zaman gerçekten şaşırıyorlar. 2 tane ilaç aldım, geçti falan diyorlar. Yani bu çok bizim için de hoş bir şey, dramatik bir düzelme oluyor gerçekten tanı doğru ise. Bunun yanında hem reflü hem alerji olabilir. Alerjiyi biraz önce anlattığım gibi onun da mutlaka görerek o sinüs noktalarında herhangi bir şey var mı? Burun etleri ne durumda? Polipleri var mı? Hikayesinde alerji var mı? Daha önce test yapılmış mı falan gibi sorgulamalarla alerji tanısını da koyarsak ve ikisi de varsa hem alerjiye yönelik hem reflüye yönelik verdiğimiz tedavilerle ve bir takım korunma tedbirleriyle broşür olarak ellerine verdiğimiz alerjiden korunma ve reflüde dikkat etmesi gerekenleri gösteren broşürlere bakarak ilaçlarını düzgün şekilde kullandığında hakikaten dramatik, hoş sonuçlar alınan bir durum.